Kori Nukhungni Bororok ni Puito no Wngkha Mantri Okra ni Lukurok bai Malaimani Panda. Pandao Lukurok ni Jungjal ni Kokno Khwnao Hasteni Mantri Okra Prof Dr Manik Saha. Abohaikhe no strang solo Jungjal Filbas ni Hasteni Mantri Okra Lukurok bai Malaimani Panda. Panda ni bisindi Hasteni Lukurok ni Jungjal ni Kokno Khwnao sago. Aboni aglono a Jungjal Rwkha Sakham ni Bagwi no Abohaikhe tang no yagon Naharjaknani Hasteni Mantri Okra. Atang batang rok tabok Lukurok ni Bagwi belai nangkongmani ongwi thangka. Tamani henka tang batang ni bisingti kubangkong Lukurok no shep shap mani tongo. Abohaikhe no strang shula jengjang mani filbat Chini Hasteni Mantri Okra Lukurok bai Malaimani Panda. Ashula Hasteni juda hangkoni fani Lukurok ni Kokno mani yaklo. Nangkong mani Saktharmung Naharjaknani Bagwi kusuk berek ni ozamarok no Dagimung Rwkha. Hasteni Mantri Okra Prof Dr Manik Saha. Sakham ni Jungjal klaijak tongnai Lukurok ni bagwi dakti Ayushman card ni save khlai rwkha. Aboni logi jibi Sakham ni Dalbidal issue no tei Kwrak Saktharmung naharnani bagwi Health Secretary no Dagimung Rwkha Hasteni Mantri Okra. Abohaikhe no asol ni Pandao Hasteni Mantri Okra ni logi manjaka Sakham beteng ni tangphang kiran gite. Director jibi Sakham Nokni MS Nukhungni tei Kwrwi Bororok. Raja Khorang ni simi pronom ni Kokno Chini Khorang.